Oedd Yr Ods yn awyddus iawn i wneud trydydd albym, a da ni wedi bod yn trafod y peth ers 2 flynedd bellach. Beth bynnag, oedden ni'n penderfynu bod ni eisiau gwneud albym oedd yn fwy o brosiect a cysyniad na just set o ganeuon. Felly oedden ni wedi cael y syniad yma bod ni eisiau creu rhyw fath o ddarn o waith, lle ni'n creu byd newydd, lle oedd na cult iaith Cymraeg. Dyna cwbl oedd gennym ni, felly nathon ni penderfynu reit, a ni siarad efo Llwyd Owen, achos mae lyfrau fo'n gallu bod yn eitha far out. A penderfynu bod ni eisiau stori i gyd fynd efo'r album. Am y tro cyntaf mewn misoedd, mae pawb ar y tir mawr heddiw, tu allan i'r twneli hynny yw. Digwyddiad prin iawn wedi mynd. I fi Mair, mae'n neis cael hoi o'r clafdi, ond nid amser i ddathlu yw hwn chwaith. Yn hytrach, mae pawb yma i weld Ceridwen yn cael y gosb eithaf. Oedd e ddim yn fod yn lyfr ag yn album oedd yn cyd-fynd yn llwyr, oedd e jyst yn gysyniad reit llac. O'ch chi'n mynd i greu album am cult, o'n i'n mynd i ysgrifennu nofel neu nofela fel mae wedi troi allan am gult, ond fel mae wedi gweithio mas, es i mynd amdani, rhyw 2 fis yn ddiweddarach, o'n i wedi gorffen drafft cynta, a o'ch chi mynd i'r studio eto. So, ond mae wedi gweithio allan yn well fel na. Gyda Jacob fy efaill yn gafael yn dyn yn fy llaw, syllwn fel un ar grocbren gyntefig sy'n sefyll ar y llawr caled o flaen y garages sy'n garnedd bellach. O'ch chi wedyn yn gallu defnyddio fy ngeiriau i fel rhyw fath o ddeunydd creu? Do, nathon ni gymryd yr llyfr wedyn, a mae'r album i gyd wedi cael ei sgwennu fwy na lai yn seiliedig ar y llyfr. O feddwl am cults, a cult iaith Gymraeg, ni'n eistedd fan hyn, yn yr Eisteddfod. A dwi ddim yn gam mawr o'r orsedd i beth sy'n digwydd yn y nofela, sa'n meddwl. Na, di. Ei choesau yn crynu ar y stôl bren. Yr hath yn llac o amgylch ei gwrdd. Y piswel yn lledaenu ar hyd defnydd garw ei ffroc frethyn. Y sach dros ei phen i guddio dioddefaint nad yn ddigon i ddistewi ei beichiadau. Mae gennym ni vinyl a llyfr a chydig o fanion eraill i gyd yn dod mewn un box set mawr. Felly, dyn ni'n rhyddhau rhwng 100 a hanner o'r rheini. Dwi mond yn gallu prynu y gwaith i gyd efo'i gilydd, achos dwi'n meddwl bod yn bwysig i ni bod bob dim yn cael ei weld o fewn yr un cyd-destun. Does neb yn cael cwestiynu, mae pawb yn gorfod credu. Yn wir, does neb eisiau cwestiynu. Fe wei Duw, dyna'r gwir.